Malawi Today. Mayi yemwe sanadziwike dzina wapezeka atafa kumapiri a Kaziyombe ndi alotchedwa mwale pafupi ndi Phwezi mboma la Lumphi. Malinga ndi anthu a nderalo pali nkhawa yoti mayiyo waphedwa ndi mwamuna yemwe anali naye pa nthawiyo. Mneneri wa polisi ya Lumphi Sub-Inspector Noah Kanchenga watsimikiza za nkhaniyi ndipo wati akufufuza. Iwo akufotokoza zambiri. Ndizoona kunena kuti kuno ku polisi ya Lumphi tinalandira ripoti kuchokera dera la Mwale kunena kuti mapiri a Kaziyombe kwapezeka thupi la mzimayi. Ripoti limene litatipeza ife a polisi tinapita kumaloko kumene takatenga thupilo ndipo pakali pano lakasiyidwa ku chipatala cha Lumphi District Hospital. Chomwe tikuchita pano tikufufuza kuti achibale ake adziwike, ndipo achibale ake akadziwika ife ndiwo komanso achipatala tikapime thupi limeneli kunena kuti tikadziwe kunena kuti chinachitika nchani kunena kuti mzimayiyo afe. Ndipo tikupempha kwa amene akumuziwa mzimayiyo kunena kuti tikapanga ripoti ku polisi imene ali nayo pafupi kapena kuno ku Lumphi. Sub-Inspector Noah Kanchenga, mneneri wa polisi ya Lumphi. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yatsimikiza za imfa za anthu 16 amene ataya miyoyo yawo pa ngozi zokhudza mvula chiyambireni nyengoyi chaka chino. Mneneri wa nthambi ya Chipiro Khamula wati anthu 13 afa atawombedwa ndi mphezi ndipo atatu ena makoma a nyumba awagwera. Akhamula akumbutsa anthu kuti azitsatira mauthenga za nyengo kuti achepetse chiopsezo cha mphezi monga osakhala pansi pa mtengo komanso pafupi ndi mawaya amagetsi nthawi imene mvula ikugwa. Akhamula akufotokoza. Ngozi zogwa mwadzidzidzi makamaka mphepo ya mkuntho, mvula ya mphepo ya mkuntho komanso madzi osefukira zakhudza mabanja 9,124 omwe ndi anthu pafupifupi 51,058 chiyambire nyengo ino ya mvula. Zachisoni kuti anthu 16 atisiya ndipo mwa otisiyawa 13 atisiya atawombedwa ndi mphezi ndipo atatu anatisiya chifukwa cha kugwa kwa makoma a nyumba. Padakali pano pa 51 avulala. Ngati nthambi topereka thandizo kwa manja okhudzidwa monga chimanga, nyemba, mablanketi, ziwiya komanso mapepala ongofolera nyumba mokuyembekezera. Ndipo ntchito iyi ikupitirira mogwirizana ndi malipoti ochokera ku makhonsolo okhudzidwa. Mobwerezabwereza tikupempha anthu kuti azitsatira ndi kugwiritsa ntchito mauthenga za nyengo kuti achepetse chiopsezo chowombedwa ndi mphezi. Asakhale pansi pa mtengo kapena kuyandikira mawaya amagetsi pomwe mvula ikugwa koma akhale malo otchingika monga nyumba. Chipiro Khamula, mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Akuluakulu za umoyo Kasungu ati kufikira lolemba pa 22 Disemba anthu 6 ndi omwe akuaganizira kuti akudwala kolera mbomalo. Malinga ndi mkulu ofalitsa nkhani za umoyo mbomalo a Isaac Mwavuli akudikira akuluakulu ochokera ku nduna za umoyo ndi chisamaliro kuti atsimikize ngati anthuwa akudwala kolera. Zambiri mulipoti omwe alemba Abubakar Kanjoka kuchokera ku Asante. Patangodusa pafupifupi sabata imodzi akuluakulu aku nduna za umoyo atatsimikiza kupezeka kwa odwala kolera ku Balaka komanso ku Lilongwe. Akuluakulu za umoyo wa ku Kasungu ati apeza anthu 6 omwe akuaganizira kuti akudwala nthendayi. Palikati mkulu ofalitsa nkhani za umoyo mbomali a Isaac Mwavuli, anthu 5 moganiziridwawa apezeka m'mudzi wa Gogode mfumu yaikulu Suza, pomwe mmodzi wapezeka m'mudzi wa Nzoweza mfumu yaikulu Chilowa Matambe. Koma ngakhale zili chomwechi Amwavuli ati padakali pano iwo akudikira akuluakulu ochokera ku nduna za umoyo kuti atsimikize ngati anthuwa akudwala kolera. Tili ndi anthu 6 amene akuonetsa zizindikiro za matenda a kolera. Pa nthawi imene tikuyembekezera kumva zotsatira za matenda amenewa. Mwachoncho anthu akulandira chithandizo komanso alangizi za umoyo akuzungulira ku madera osiyanasiyana ngakhalenso ku madera kumene akupezeka anthu ngati amenewa kuti alimbikitse nkhani za ukhondo
amwavuli atsindikanso kuti padakali pano palibe imfa iliyonse yomwe adza ndi vutoli. Mawu ake mfumu yaikulu Chilowa Matambe yati monga mtsogoleri ipitiriza kukumbutsa anthu a mdera lake kufunika kotsatira ukhondo pofuna kupewa kufalikira kwa matendawa. Mafumu titengepo mbali kwambiri ikamveka nkhani yotereyi kuti tionetsetse kuti wina aliyense akudya zokudya zotentha komanso akumwa madzi otetezedwa. Padakali pano anthu omwe atsimikizika kuti akudwala kolera mdziko muno alipo awiri, mnyamata wa zaka 15 kuchokera Ulilongwe ndi bambo wa zaka 42 kuchokera Ubalaka. Abubakar Kanjoka kuchokera kwa Asante. Zotsatira zakafukufuku mkweza mamabungwe wochedwa Countdown to 2030 zaonetsa kuti dziko lino likuchita bwino pakuchepetsa imfa zobwera kamba kauchembere ndi makanda potsatira kuchuluka kwa chiwerengero cha amayi omwe akuchirira kuchipatala. Koma kafukufukuyo akuonetsa kuti pali kusiyana kwakukulu pakati pa olemera ndi osauka pakapezedwe ka thandizo la zaumoyo. Polankhula lero ku Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu omwe atulutsa kafukufukuyo, Profesa Adamson Muula, wati zotsatirazi zikupereka mpata kuti adindo achite ziganizo zoyenera pothandiza dziko lino kukhwimitsa nsanamira zopititsa patsogolo ntchito za umoyo pofika mchaka cha 2030. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti. Kafukufuku wakadaulo ochita kafukufuku wa za sayansi oonetsa kuti dziko la Malawi lachilimika popereka thandizo la chipatala kwa amayi oyembekezera ana ndi achinyamata. Komabe kafukufukuyu akuonetsa magawo ena omwe dziko lino likuperewera kuphatikiza kukula kwakusiyana pakati pa osauka ndi olemera polandira thandizo lina la chipatala, komanso kukwera kwa chiwerengero cha makanda obadwa atamwalira kapena kufa akubadwa poyerekeza ndi mlingo wa dziko lonse lapansi. Mmodzi mwa ochita kafukufukuyu, Profesa Adamson Muula, anati zotsatira za kafukufukuyu zipereka danga kwa adindo kuti achitepo kanthu pamene dziko lino likukwaniritsa ndondomeko za umoyo za 2030. Azimayi onse akumachira mzipatala, chimene ndi chinthu chonyadisa tikayerekeza ndi mayiko ena. Taonanso kuti dziko lathu lino ana 94% akukhala kuti akumaliza bwinobwino katemera, pamene chiyang'aniro cha mabungwe osiyanasiyana olo mayiko ndikuti 90%. Mwambo kunalinso mbali imodzi yophunzitsa atolankhani za kafukufukuyu kuti atenge gawo lalikulu pofalitsa zotsatira zake. Mmodzi mwa atolankhani omwe anali nawo pa mwambowu, a Wycliffe Njiragoma, anati kunali koyenera kuti atolankhani adziwe za kafukufukuyu kuti akhale ndi uthenga olondola. Countdown to 2030 ndi programu ya pa dziko lonse yotsatira thanzi la amayi ndi ana kuti lithandize zolinga zokhazikika za chitukuko maka polunjika pa nkhani za umoyo. M'malo mwa Zodiac, ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe lotolera msonkho la MRA lapereka thandizo la zipangizo zosiyanasiyana za ndalama zokwana 9.7 miliyoni kwacha pa chipatala chachikulu cha boma la Mulanje. Polankhula pomwe amapereka thandizo limodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA wati ndi njira imodzi yosangalira pamodzi ndi anthu mu nyengo ya chisangalalo cha Christmas ndi chaka chatsopano. Nkuyendetsa ntchito za umoyo pa chipatalachi, Dr. Lloyd Njiko wati thandizoli lithandiza kuchepetsa mavuto okhudza zipangizo pa chipatalachi. Zambiri mulipoti ndi Fletcher Mandala Chiponda kuchokera ku Mulanje. Nkuyendetsa ntchito za umoyo pa chipatala cha boma la Mulanje, Dr. Lloyd Njiko wayamikira thandizo lomwe bungwe lotolera misonkho la MRA lapereka kuti labwera mu nthawi yake, maka mu nthawi yomwe chipatalachi chimavutika pakafunika makina othandizira anthu kupuma. Dr. Njiko adiso thandizoli lithandiza ena mwa ogwira ntchito za umoyo omwe angolembedwa ntchito kumene omwe amasowa zipangizo zina zogwiritsa ntchito. Iwo ati izi zithandizira kuchepetsa chipsinjo chomwe chimabwera kamba kosowa zipangizo, komanso zithandiza kukweza ntchito za umoyo pa chipatalachi. Amene awathandiza kwambiri chifukwa kuti mapatient athu ambiri amakhala mafunikira kuti nayo thandizo la oxygen, komano zipangizo zimene zifika kuchipatala zinali zochepa. Imene nomwina kupanda thandizo lawo ena mwayo tikanawawaliza, komano chifukwa thandizo imene zikhala zotsatira kuti alandire oxygen. Poyankhula popereka thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA, Dr. Gray Balawe, wati ndi mbali imodzi yobwezera kwa nzika za dziko lino zomwe zimapereka misonkho. Mataxpayers athu amachokera m'midzi, ndipo kunali kofunikira kuti atayang'anayang'ana anaona kuti ndikwabwino atapereka kamphatso ku chipatala cha Mulanje District Hospital. Mwazina, bungwe la MRA lapereka mashina othandizira kupuma, sikelo,
makina awezera kuthamanga kwa magazi ndi zina. M'malo mwa Zodiac kuno kumulanje ndine Fletcher Mandala Chiponda. Mumvera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Merifa Chiguduli tonenso mitu yake tisanapitirire. Milandu yokhudza umbava wa ziweto yachuluka chaka chino mboma la Nsanje iperekeza ndi chaka chatha. Mayi yemwe sanadziwike dzina wapezeka atafa ku Rumpi pali nkhawa yoti waphedwa ndi bwenzi lake. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya anthu 16 afa pa ngozi zokhudza mvula chiyambireni mvula chaka chino. Mzamasewero maligi a mpira wamiyendo a mzigawo akuyembekezeka kutha kumathero a mwezi wa Januwale. Milandu yokhudza umbava wa ziweto yakwera chaka chino mboma la Nsanje iperekeza ndi chaka chatha. Ripoti la apolisi mbomalo likuonetsa kuti chaka chino alandira milandu yokhudza umbava wa ziweto 120 kuyerekeza ndi milandu 58 ya mtundu chaka chatha. Alfred Gota wadza ndi nkhani yonse. Umbava wa ziweto dakalipotwa likulu mboma la Nsanje. Ripoti la apolisi likuonetsa kuti milandu yokhudza umbava wa ziweto yakwana 120 chaka chino kuyerekeza ndi milandu 58 ya mtundu chaka chatha. Malingana ndi ripoti ili, milandu yokhudza umbava wa ng'ombe yakwana 78 chaka chino pomwe chaka chatha inalipo 31. Mneneri wa polisi mbomali Agnes Salakoma mwazino ati apolisi mbomali akulephera kugwira ntchito zina zofunika kamba kamavuto a zachuma. Iwo ali kuchepa kwa ndalama ndi kuchedwa kwa ndalama zogwirira ntchito kuwalepheretsa kufika malo ena ofunika ndi ntchito zawo. Malinga ndi mneneri wa polisi mboma la Nsanjeyo, apolisi akulepheranso kupita malo ena ofunika kamba kamavuto amayendedwe. Koma mfumu yakulu chimombo ya mbomali yati izi nsabodza. Ulikuwa usiye bali ndikati ituma ndiye soletu. Ng'ombe ndi mbuzi ngozi. But most of the time ikabwera ku police not osi ena adio. Ena kama taniza mwenyewe yani. Your people are not comfortable. That what happen. If they are behavior. So for example, kama dandaula kutamambe za teba ena kupeleka ng'ombe zaida makosa ya chokolenisu. Ngati mafumu, ngati abusa, ubakizi kibu. Kama tuna kwa mwanga ya. Mama Zodiac ku Nsanje ndine Alfred Gota. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ikhwimitsa chitetezo pochita chipikisheni madera onse pa nthawi ya chikondwerero cha Christmas komanso chaka chatsopano. Polankhula pamwambo oyatsa magetsi osonyeza chikondwerero ichi pafupi ndi chipata cha nyumba ya malamulo, mkulu woona zomangamanga ku konsoloyi a Julius Tsogolani wapempha anthu kuti nawo pawokha akhwimitse chitetezo cha makomo mwawo. Cholinga chathu ndikuyambisa nthawi yopanga celebrate kubadwa kwa Yesu Kristu. Ndipo tikufuna kuti anthu apange celebrate kukumbukira Yesu Kristu. Nthawi imeneyi anthu amapanga maphwando osiyanasiyana, amagawana zimene ali nazo, komanso amakhala ndi mwayi woti apange decorate city yathu. Ngati nthawi yopanga celebrate, they should decorate their premises. Malo amene ali kongoletse mungamidza kutaongolesa ife apapo. Mkulu woona zomangamanga mkonsolo ya mzinda wa Lilongwe a Julius Tsogolani, kansala adi alamvama yemwe anayimira mfumu ya mzinda wa Lilongwe ya Patrick Jana wapempha anthu kuti agwiritse ntchito chisangalalochi pochita ntchito zachifundo. Christmas kwenikweni kumeneka anthu ogwira ntchito zachifundo kwa anthu omwe ali osowa. Kuti anthu amasiye opalamba omwe amakhala kuti alibe chakudya komwe angadye m'makomo mwawo. Komano anthu omwe tikuthekera kuti tili chakudya timafunika tayitana anthu amene achawo tisangalale nawo limodzi, nawonso aone kuti they are part of us. Patrick Jana, kansala wa dera la Mvama ku Lilongwe. Mzamasewero mabungwe oyendetsa ligi za mpira wa miyendo mzigawo akhazikitsa mathero a mwezi wa Januwale, mwezi wa Januwale ngati malire a ligi zawo za chaka cha 2025. Ligi ya TNM imene inayamba mwezi wa April italowerwa likudzali pa 27 December, ndipo Castel Challenge Cup ndi maligi ya mzigawo ndi mipikisano imene itsali mndondomeko ya bungwe la famu ya chaka chino. Mabungwe ambiri ari kuchepa kwa mabwalo komanso kuyamba maligi awo mochedwa ndi zina mwa zimene zachititsa kuti masewero awo afike chaka chamawa. Sambanda akutuza zambiri mlipoti ili.
Mlembi wamkulu wa Northern Region Football Association Lupakisho Simwela watiuza kuti pali mpikisano waukulu pakati pa matimu onse amene akulimbirana ukatswiri wa ligi ya Premier Division mchigawo chakumpoto, ngakhale kuti ligi inayamba mochedwa kamba kavuto la zachuma kufikira mtsogoleri wa bungwe la FAMU Fleetwood Haiya anayithandiza ligi ndi ndalama zokwana 25 million kwacha. Tuwena tamangizane ndi nthawi lokha mukoza kukumbukira kuti ligi yathu inayamba kumochedwa kwambiri kusiyana ndi maligi ena. Tunayamba around July ziweza bangitsa tumuna tikeke mpaka na February komano anali malingaliro yathu kuti ligi yathu by December. Ndipo mchigawo chapakati ligi ya Division 1 ya Time for Victory Ministries imene ndalama zake amapereka ndi mbusa Vitumbiko Mkandawire ikutha kumathero asabatayi, pamene Premier Division imene ndalama zake zimachokera ku kampani ya Chipiku ikuyembekezeka kutha pomafika sabata yachiwiri ya mwezi wa January. Mlembi wamkulu wa Central Region Football Association Antonio Manda akuthirirapo ndemanga. Premier Division nako mpikisano watentha kwambiri. Ndi chiyembekezero unawo kuti Premier Division ameneyo kufika second week ya January nayo tikhala kuti tikumalizitsa china chiliyonse. Monga mukudziwa kuti season ya 2025-2026 ndithu imene ikutha mu February, komano ifensi tifika ku February koseko. Second week ya January 2026 tikhala ndithu tikumalizitsa china chiliyonse. Pakadali pano matimu a Changalume Barracks, Malawi Navy, Toleza Farm ndi Prison United ndi amene akuthamangitsana kwambiri mu Premier Division ya ligi ya kumawa kwa dziko lino ya Durata Batteries. Ndipo akuluakulu kumene konso akuti pofika sabata yachiwiri ya mwezi wa January katswiri wa ligi adzakhala atadziwika. Elia Cantoni Nyirongo ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa Eastern Region Football Association. Apapa tikangana ndi fixture yathu imene tatulutsa weekend iyi ndikuyang'ananso magames amene atsala. Tikuyembekezera kuti Division 1 tikhoza kumaliza pa 6 ndi pa 7 weekend imene January. Wiki inayo pa 13 pa 14 tikuyeneranso kumaliza Premier Division. Mchigawo chakumwera matimu a ligi ya Premier Division ya Thumbs Up atsala ndi masewero awiri kuti ligi ite, koma timu ya Chilogwe United ndi imene ikutsogola pamwamba pa matimu a Ekaya Reserve, FCB Nyasa Big Bullets Reserve komanso Mighty Wanderers Reserve. Bungwe la masewero a chess Chessam alangiza osewera a chess amene alowa mgulu la asanu ochita bwino kuti adzikonzekeretse maganizo chifukwa adzayimira dziko lino m'mipikisano yakunja chaka chamawa. Mtsogoleri wa Chessam Ampiro Mizere wapereka langizoli pamwambo wopereka mphotho kwa opambana mu mpikisano wa 2025 Malawi National Chess Championship ku Mzuzu International Academy mu mzinda wa Mzuzu. Wira Ephraim walemba ripoti ili. Bungwe la masewero a chess layamikira osewera onse a chess amene akwanitsa kulowa mgulu la top 5 la timu la dziko lino, komanso kuwachenjeza kuti adzikonzekera maganizo chifukwa adzayimira dziko lino mu mpikisano wa chess ya pa dziko lonse chaka chamawa. Mtsogoleri wa Chessam Ampiro Mizere wauza Zodiac lolemba usiku pamwambo wopereka mphotho kwa opambana pa mpikisano wa 2025 Malawi National Chess Championship omwe unachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Mkulu wa za masewero ndi chitukuko ku Malawi National Council of Sports Felix Yola nayenso walimbikitsa osewerawa pomwe akukonzekera mpikisanowo. Atenge mbendera yathu ya dziko la Malawi adayikweze kuramba kwambiri kuti akusanga kuti akuyimira dziko la Malawi kuti wanyadira ndipo tikuwafunira zabwino zonse psychologically akhale kukonzekera kwambiri kuti akayimirire dziko lino ndipo kuti akachite bwino. Mmodzi mwa opambana mkulu la osewera achizimayi Atupokero Msukwa yomwe walowa mu timu ya dziko lino watu ndi mwayi wapadera komanso udindo waukulu. Tigwirana manja kuti ndithu titrene kuti tikamabwera tournament yakunjayo tibwese mataito ndithu. Pagulu la abambo 30 omwe anapikisana m'magawo 9 a mpikisano omaliza, a Joseph Mwale akhala katswiri ndipo alandira 1.1 million kwacha. Pomwe mgulu la amayi lomwe linali ndi osewera 20 Atupokero Msukwa ndi omwe apambana atalandira 600,000 kwacha. Franklin Tambalika werenga ripoti limenelo. Apanso ndipo mapeto pa nkhani zimasanano kubatisana siyani tonenso mitu yake. Mayi yemwe sanadziwike dzina wapezeka atafa ku Rumpi pali nkhawa yoti waphedwa ndi bwenzi lake. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya anthu 16 afa pa ngozi zokhudza mvula chiyambireni mvula chaka chino. Milandu yokhudza umbava wa ziweto yachuluka chaka chino boma la Nsanje kuyerekeza ndi chaka chatha. Ndipo muzamasewero maligi a mpira wamiyendo a mzigawo akuyembekezeka kutha kumathero a mwezi wa January. Muna ndi ine Merifa Chiguduli mwakoma nonse tsopano imvani za nyengo. Awuzipasiyani za nyengo ndi amazini bwenzi losaona nyengo.
Masanano kuli nyengo ya mvula ya mabingu yomwe idzigwa mphamvu madera ena kuphatikizapo mphepo yomwe idzomba nso madera ena. Tipewe kuoloka madzi omwe asefukira kapena omwe akuthamanga kwambiri. Kwa Ngabu timze nyengoyi kufika pa 34 degrees Celsius, kumangochi 29 degrees Celsius, kulilongwe 26 degrees Celsius, pamene ku Blantyre ndi kumzuzu 25 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera mbali zosiyanasiyana kumene idzomba ya mkuntho madera omwe kugwa mvula ya mabingu. Pofika mmawa mvula yapo ndi yapo komanso ya mabingu ndi yamphamvu ikuyembekezeka kugwa. Dzuwa lilowa 12 minutes past 6 kulilongwe, 11 minutes past 6 ku Blantyre ndi 8 minutes past 6 ku mzuzu. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno ndi zomwezi. Nali ndine Dave Tisungane Majawa. Masana bwino.